chanai ta. Doi hwnkhe tangna ta thokjago. Ani doi ma tei kothok kothok sana khe hambo tabok agini sai. Hello guys, jotono lamsok phuru ani YouTube channel o hwnkhe tini ni vlog hwnkhe nai tongdi ani vlog je paiyasak. Tini hwnkhe tungphlama ang jugal paijak haibeno bwkhanai rok khaliya khai si jugal pai hando ang. Bank thangnai hwnmale ani thumbnail rok nugwi sikhna kisa norok hai de. Twi phuru thangnai hwnwi phailaimani amo bai khe bus rok bai malai kha. Borok bo twi phuru thangnai ta hwnkhe chwrai nalainai hinwi sao khe borok bai malai ya kok rok salai tong ha. Ang to tungphlajak si hamyo lwngka borok tungphlamani tongwi santi kwrwi. Obo lwngka tong hai de tini aswk satung. Bokhorok se sai paisu ani aswk kwrwi khe satung tungjak. Tabuk hwnkhe bus malai ha. Tonglai ha ta. Sala sama bathang hai khe mai phailai ha ta. Bus gari malai ha. Ang khe aswk jaga mai pi ha ta ang khe seat ma hai khe ba. Bus gari ta aswk thanglai tong ha ta. Tungbai mani sini bwsi ama tongma hwnkhe ama kok sasmani ta. Satung tungmani joto de chwng ang hai khe de sumui paina ang hoko bai ang ma mwnwi langmani bo gari hokoi sao ta. Bo hwnkhe ma sumui paisa bo satung mani ang satung mani ang hai khe sumui paina satung ni simi hoko bai. Wanjwi rok aswk kosma rok tongya de ba. Chwng aswk kosma aswk si. Tabuk hwnkhe chwng auto malai phima Rajarbagh ni. Chwng town thangnani thanglai ha ta auto mawi. Bathagwi tabuk hwnkhe belai no office o thanglainai ta. Chwng twmani report phailai hwnmale norokno sai phano rwsinai. Samung nangwi no phaio. Ama hai khe bole rang rok hwnkhe tabuk aske kutung o mayo ba khe thanglai sinai bini baksa bai sinai hai de. Chwng auto bai khe ama hai khe rang roi tongo. Ma bai sinai oro hini. Chwng phaimani karon hwnkhe sati se berjak tela. Mani phai hwnmale chwng sati hosti se labour card khlaijak, khlaijak do hwnkhe labour card khlaijak hwnkhe joma ma rwnai khe do khe bwsi phailai khe rang kha. Tabuk ang bai khe nai phailaimani khe. Gari ang kirijago, lama kathorno. Okoni hachal ma hingnai ko. Omo hai gari nukhe se gari khorok khorok khe bwkha sing sing jaga ang kirimani sini. Gari khorok kirijak pal mani. Kake thanglai tongha. Uaisa phai phuru ni ang. Adar phai phai phuru ni. Jabra phai mani ta, tamo tori ma phai phuru ta. Tongha. Somo doro khok. SBI. Oro ATM de tong tongma. Kha kajak ya belong. Hai khe to chwng oro ma bathak lai tei kisa khe. Oro bathak bathak oro khainai biyang xerox khainai rok siya kho. Ang to hwnkhe ba buino swnglainai. Aswk tongma oro. Chwng jaga saka tongmani sita hwnkhe sir no number bai khaijak khe call khaila hamba si o taila sing si phaidi hinwi hwnwi ajak khe ba ta khe sok phailaijak norok. Joma rwlai hamdo obo si joto ni bas nangnai khe I card, oi sorry, omo ta swkang Aadhaar card rok. Tamani kwrwi, kwrwi khe school certificate no rok ma rok ma samung hai samung le chaliya tma ang phai lang khe ang phai hwnkhe samung waisa bai se chayo waisa ba si. Jekhe ma phirok, jekhe ma phirok, aswk khe bike bo kwrwi do ang. Bike bo kwrwi mani teisa ma phai phino hwnjak ta khwna. Khwna khe phaima khe ta mas bising phaidi hwnjak khe ba. Tabuk hwnkhe phirok tongla phi ha. Ang khwna phaini kha kai phai phino hwnjak khe jotoni. Omo school certificate kha nangnai kwrwi sajago hwnkhe bo. Aswk hachal masa tong kwbangma phailaimani samung chaya hwnkhe bo kosto wng hai de. Phailaimani samung chaya. Swkang bo pura hai hai nangnai saya do hwnkhe ba. Aadhaar card nangnai kaisa sao hwnkhe ba. Aswk koi kaisa nai nang bole chwng bo. Laga laga samung chaya. Oro Raja Park ni station rok tongya de, bo thum skri khe pai hang kap sala. Oi siliya sing tong ho. Jaga siya. Pura skri khe ma bang rok bang nai khe na hai. Pura na hindi salai pai. Ang bus. Hai sing pai khe bus station rok pai ha. Station hai pai ha ta. Kokro aswk dor khe sabai bai bilang sida. Tas ni phai ko. Satung borteng no. Norok kwrwi buphang kwrwi kha ni. Sibu. Bathak rw di homa sinai chomini lai phai si hi. Yang bwsa hachal jora bathak rw hingke picnic khai. Bwsa jora sok sok tong. Naithok khe khlai sinai. Masti wng tong ho khoni si molai tong khe ba. Or jaga o. Bathak rw nai khoni si molai tong bwsa o khok lai si kwnwi kwnwi. Aswk hachal lama rw rw jala. Lai re khe phai ha ta, aswk to chaliya, bo kisa lai ha ta. Tuma kwtwi kwtwi rok khaijak. Apple kwtwi khaijak. 10 taka rok wngkha na. Mala tuma bo kothom sajak rok khe. Kwtwi kothok kothok sana khe hambo tabok agini sai. Lamani aise phai bai kuluk kuluk nung kwbai ha. Tongphla mara ang bwrwi tukurok phai mana se tongphla mani nathok lo ble. Ang khe ble doi chanai ta, doi hwnkhe tangna ta thok jago. Ani doi no papai chari jago ani loge bai. Kwchang khe tongna khe ta kutung ma ba. Hingkhe rila tongma sura bo nai. Doi paimaya hwnkhe misti bai lisi nalai phila hai. Sakang tongmani bwswk. Bwtwi kwbang khe bo thokjak. Tama khe kwtwi ma jat no ba kwtwi khe chasana. Nai chai ma tongra si. Takhe chwng misti rok chalai phisini hai hai. En phai si ang nogo sokphaiya kho wngwi athrubla thang ha, athrubla o haino xerox order khai ma khailai philangkha hwnkhe ba hwnkhe dada bai malaiwi juice kaisa pai rwjak ha, hambai hwnkhe teibo ani subscriber bo joto.